Sobse age Isor ke dhanyabad di ase. Enika la bhal somoy, bhal din, bhal jivan, aru bhal pohor ami khan la upor te Isor para ashish kuri dia nimite Isor ke narukhi kena dhanyabad dibo de koi kena ami khan sob logote etu janai di ase. Sunday ase, apni ke moi ke Isor para ashish kuri dia laga bhal jivan, bhal somoy, Monday para loi kena Saturday tak sob manu nijor nijor la kam te busy kuri kena alag alag jaga te, office te hobi, kheti te hobi, alag alag kam te jai kena aji Sunday tak pungjibo parise. Etu ami khan para para nohoi, hoile bi sob toh Isor para protect kuri kena ani dia nimite ami khan sob toh successful hoi kena ahia laga etu nimite Isor ke dhanyabad dibo. Ajikali ami khan Christian manu khan ke sai kena jaise koile toh, kinika ami khan la Christian manu khan toh kinika thake? Christian manu khan kinika laga type te buhi thake? Etu ami khan olop sai kena jabo lagi ase. Christian manu khan ke sai kena jaise koile toh, apni toh aru moi toh, ami khan sob toh kun bi toh individually koa nohoi, ami khan sob manu khan ke koi ase. Moi bi toh moi nijor te he koi ase de, biswasi manu khan. Moi toh bishi bhal ase, moi laga video sa manu khan para toh tai toh kinika thakia para enika bhabna nokoribi, morom kuri kena. Moi nijor moi ke bi koa laga ase sob. Ami ki koi kena ahishe, moi ki koi ase, moi ki encourage kuri ase, etu toh moi nijor ke bi koa ase, ami khan sob nimite koa ase, etu nimite eku negative phale loi kena najabi de koi kena etu janai di ase. Christian manu khan toh le jonam kura time ke ama baba Christian paise koi kena etu nimite Christian ase niki? Baptize loise koi kena Christian ase niki? Nagaland for Christ jaga te Nagaland te thaki ase koi kena etu karne Christian mani ase niki? Biswasi manu khan, ami khan la Christian manu khan ke sai kena jaise koile toh ekdam napungcha ekta, hosa ke bi hosa laga Christian nahoi eneka ekta dikhibo pari ase. Sob manu para dikhi ase aru sob manu para jani ase. Etu nimite he toh aji laga topic toh ami khan para enika nakurile bhal na, na enika kurile bhal, toh ami khan choose kuri kena jabo nimite aji laga encouragement, aji la topic toh enika loi kena ahi kena ase. Ami khan la manu khan tu sai sabi, mon muk te tu iman bhal, bahar te tu iman bhal. Hoile bi manu ke kisa, manu la kisa koa laga, manu ke sukur chila laga, manu ke khin lagia laga, enika laga, manu ke bitor para dushman kuria laga, enika bishi thaki jai. Ketia ami khan Matthew 23:25 para loi kena 28 tak sai kena jaise koile tu, Isor para Pharisee khan ke koa dule, "Ho Pharisee khan, apni khan laga cup aru plate dule kile bahar thulai ase? Kile bahar thulai ase? Poila bitor thulabi. Cup, apni la cup tu aru plate dule bitor poila thulabi. Etu piche te bahar dule automatically bahar dule ene sapha hoi jabole ase. Bitor poila sapha kuribi, etu piche te bahar sapha kuribi," ena koi kena ase. Aru bi bahar te saishe koile toh ami khan laga cemetery ekta dule ami khan para decoration kuria para, color paint kuria para, bahar te saishe koile cemetery tu iman sundur ekta thake. Boga koina bahar te flower rakhi kena enika bishi bhal ekta enika dikhe. Hoile bi ketia bitor te sai kena jaise koile toh, etu cemetery la bitor te sai kena, ketia sai kena jaise koile, tat tu puchi ja laga hardi ekla thaki jai. Ami khan Christian manu khan enika thakia la bishi thaki jai. Bahar dule, bitor dule iman letera. Bitor sab mon poila sapha kuribi ena koise ho biswasi manu khan. Ami khan la mon bitor ekbar sapha kuribi. Ami khan la mon bitor sapha kurise koile toh bahar dule apni najani kena, apni tai nijor he, apni nijor he toh bahar dule sapha hoi kena jabole ase. Etu nimite ami khan toh bitor toh poila sapha kuribo lage. Cup plate bitor te poila sapha kuribo lage, etu piche te bahar te sapha kuribo lage. Etu karne biswasi manu khan, naam te church te ja, hodai morning te najaile bi evening te every Sunday church te jai, hoile bi ghor te ghurai kena bia jinis kha tu nachare, manu ke sukur chula tu nachare, manu la kisa koa tu nachare, bia kam kuria tu nachare, bia rasta ke bera tu nachare. Christian manu khan, manu khan e dikhibo karne nohoi, manu khan ba dikhibo karne nohoi, hoile bi nijor laga atma bachabo nimite, nijor laga life bachabo nimite, ami khan poila mon bitor te sapha kuribo lage. Enika hoise koile he tu bahar tu automatically sapha hoi jabole la ase. So, sabi Christian manu ke, etia moi Matthew 23:25 to 28 te koi kena thakia na. Christian manu khan ke koa laga, apni ke koa laga, aru moi ke koa laga ekta ase. Yate Bible te tu Pharisees khan ke koa laga enika likhi na ase. Hoile bi ami khan ke aru tate para aru bi sai kena jaise koile tu ami khan Christian manu khan ke koa laga ekta. Ami khan laga mon sapha nohoa dikhia ba koa laga ekta. Aman la mon bitor letera thaka ba. Ketia ami khan mon bitor te sapha kuri kena jai, enika hoise koile tu sapha pra bahar dule automatically najani kena sapha hoi ja laga ena ekta thaki jai. Society kam kuri ase enika tu koi. Society group group enika thake. Dukhiya manu khan ke madad kura tu napare, najane. Society kam se, mission kam kuri ase. Ami ba dikhi kena ahi thakia dule, moi ba sukur ba sa ke olop khushi na pa dule ki ase koile tu, ekta society laga ekta khan pra tu, tai khan la group ekta pra tu, tahan poisa tu interest te de. Interest ke ami khan Naga manu khan poisa besi interest te bhag kore. Etu interest tu le 10%, 15% de. Etu tu dukhiya manu khan para upai nohoi kena nijor laga family ke dukh thakia para, khabole na thakia para, bacha khan bi palibole na thakia para, upai nohoi kena enika poisa tu interest te loi. To etu tu 10, 15% hoa para tu iman joldi poisa tu increase hoi jai. To etu poisa tu ghurabole na pare. Poisa tu return kuribo na pare. Etu karne enika poisa ghurabole na pare nimite etu society khan para ki koi koile tu, enika din te, etu samay te, etu moina ke, etu sal te ghurai dia nai koile tu etu kuribo. Ena nohoise koile etu lobo koi kena enika hunia bishi moi para huni kena aji tak moi enika huni kena ahi ase. To ami khan mission kam kura tu ki meaning ase ho biswasi manu khan? Increase tu kuribo lage, utha tu uthibo lage, group laga poisa tu, society la poisa tu uthibo lage. Hoile bi moi ba aru bhabana kurina saise koile tu uthibo lage society laga mission la kam bi tu etu para he tu mission la kam kuribole ase. Etu poisa increase kura para he tu mission la kam kuribole ase. Etu karne poisa tu olop increase tu kuribo lage. Hoile bi dibo lage, interest tu dibo lage. Hoile bi 4 or 5% di dile kiman bhal. Moi ba apni khan te aji kiman manu khan para society group leaders khan ase, apni khan ke moi janabole kobole mon thakia dule 4 or 5% ba dile kiman bhal poisa to. Enika hoile bi to increase to hobo to. Apni para tai ke dukhiya manu ke napare koina thakia khan bi apni para 4 or 5% para apni poisa tu interest di dise koile to apni bi to blessing ta ase. Tai bi eku dukh nohoi kena apni ke wapas kuribo paribo to. Hoile bi apni khan para to society laga naam te koi kena iman poisa interest kuri kena diye. Dukhiya manu khan moi de khura return kuribo napare. To etu laga change te, etu la badle ke kiba ekta tu uthabo nimite, kiba ekta tu kup kuribole laga enika samay pongja la bishi dikhibo pari ase. Etu nimite biswasi manu khan morom kuri kena ami khan poisa interest kuria tu olop komti para dibo de koina enika janai di ase. Biswasi manu khan, aji Christian manu khan kiman manu saise, aji laga topic nimite, aji laga encourage ekta para ami khan mon sapha kuri kena enika jabo de koi kena sob manu ke etu encourage kuri ase. Na kobole la koi kena thakise koile Isor laga naam para maaf kuri dibi, aru etu thik ase koi kena thakise koile ami khan sob manu etu chulai kena jabo de koi kena aji la short topic te enika janai di ase. Kiman manu ba huni lese sob para, sob logote Isor para bless kuri dibi. Ahibole la video ke log kuro, etu tak major te sob manu stay safe.